Impanuro ntanga ni impanuro zijanye no gutsimbataza ubutunzi bw'igihugu. Kugira ngo ubutunzi bw'igihugu buboneke nuko dutanga amakori, turashora tugatanga amakori. Igihugu gitegereza kugira ikigega kugira ngo twubake amabarabara, twubake amashure, twubake ibitaro. None rero mudashoye ngo haboneke amakori n'amatagisi, ivyo vyose ntibizoboneka. Itunga ry'igihugu ribonekera ku bikorwa rusangi biriko birakogwa mu gihugu. Aha rero bisaba yuko twese dukora ibishoboka kugira ngo amahera yinjire mu gihe ca leta. Mugabo rero yinjiye tuyabungabunge, tuyakoreshe ivyategerezwa gukora ku neza y'abene gihugu. Umuntu anyonora amahera y'igihugu abatwononeye cyane. Jewe mbere ndamwita umumenja. Umuntu anyonora mu kigega ca leta yitwa umumenja. Kera umwami yacavuga ati ntaca amaze mu gihugu tumwangaze, ntaco yabamaze bacamwangaza. Umuntu anyonora itunga ry'igihugu abamenje. Umuntu yanka ko amahera yinjira mu kigega nawe nyene abamenje. Ayi Makamba iri mu ntara ziharugwa za mbere zigira fraude. Birababaje. Mukaja ngaho ngo muratunze kandi muri abafrodere muri abasuma. Nta muntu ashaka ko atunze ari umusuma. Amayeri yose ya fraude nasanze ngaho. Hajya hakurya imugina. Ndabasabye bene gihugu murereke. Mumfashe kurereka. Ubu rero abafrodere nabo kubera baba batunze ivyibano baca bagura abacamanza. Ayi Makamba nyene aha. Mwaraguze abacamanza, abafrodere baraguze abacamanza. Rujya rubanza ngirana gukurikiranira. Ikindi kintu nagomba ndabasabe ngaho Makamba ni ivy'ibidukikije. Tugire kampanye Buramatari twamaze kubivugana namaze kubivuga. Tugire ubunyene isekeza ryo guca imiserege muri intara ya Makamba. Intumbero twiha tuvuga tuti intara ya Makamba dukeneye ko amazi yose tuzobona mu nzuzi azoba ari amazi arongorotse. Iyo bivuze gutyo nukubuca wumviki yuko atamuvo uzoshika mu mwonga, umuvo wose utegeza guca mu muserege, hanyuma amazi acagenda aranyengetera. Twihiyo ntumbero hamwe nzoza tuvuga tuti tugejeje hehe. Dusanze umwonga wahanaka watwawe duca turaba musitanteri wewe wakoze iki ngaha, umwonga watwawe duca tubaza wakoze iki, umuvo wavuye he kugira hatwagwe byavuye amaja hehe, gushikaho tuzosaga twashitse kwihangiro.